Este era Getas, un magnífico ejemplar de cerdo celta que algo se olía. Esa mañana no las tenía todas consigo. Sin saberlo, iba a convertirse en el gran protagonista de la primera festa do porco celta de Manzaneda. En esta localidad ourensana han unido su espíritu festivo a la tradición y así nacía esta nueva cita. Esta idea surxiu no seno da asociación A Peña Lardeira. Somos unha asociación aquí de Manzaneda que somos pequeniña, somos 11 miembros solo, e nada, como somos bastante festixeiros e todo eso, pois decidimos facer a festa esta. Empezamos casi de broma e ao final pois saliu, e aquí está. El sacrificio de Getas servirá para dar a conocer las cualidades de esta raza autóctona hasta hace muy poco condenada a desaparecer. La la.